المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته خصوصا مربي روحنا حبيب محمد أمين الولي المستور العارف الحاج محمود سامي خصوصا شعب الصلاة ولجميع المشايخين ومعلمين ولجميع المسلمين وخصوصا صاحب الولاية في حياته الله نوبي شيخنا وإلى خضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب وينصب عبدا عابدين وظهر الظاهر رضي الله عني وعنكم وعن المسلمين. الحمد لله. Rasa syukur yang tidak terhingga kita panjatkan kepada Sang Maha Pencipta alam semesta. Karunia yang tidak terhingga diberikan Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang tidak ada batasnya, karunia yang terus-terusan diberikan. Tapi jujur, tidak ada satu nikmat yang tidak pernah terlupakan oleh kita, kecuali sumber nikmat itu dibagi-bagi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satu nikmat pun yang diberikan Allah kecuali berkatnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Memang Allah yang maha mengasihi, memang Allah yang maha memberi, namun semuanya adalah dijulung kepada kekasihnya Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah lah yang membagi-bagi nikmat. Kita kawa melihat berkat Rasulullah, nikmat kita kawa duduk berkat Rasulullah, nikmat kita kawa berkumpul berkat Rasulullah, nikmat kita kawa memuji Rasulullah berkat Rasulullah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di majlis yang penuh mubarakah di ini malam kada melupakan akan jasanya Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan jujur kada salah bila kita merindukan Rasulullah, karena kita kada akan mendapatkan satu nikmat apapun daripada Allah kecuali adalah berkat kekasih dan kerinduan hati kita semua, yaitu Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan setelah selesai bulan Rabiul Awal ditambah-tambah iman kita oleh Allah, ditambah-tambah ketaatan kita oleh Allah, ditambah cinta, dan terkhususnya ditambah rasa syauq, rasa rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita laksanakan taat dan ibadah karena Allah atas dasar cinta karena Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan disempurnakan iman Islam, wafat dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tertuju dan tercurah selalu kepada junjungan kita, insan termulia, beliau Nabi kita, Rasul kita, Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Qurrati A'yunina Muhammad. Sahdan, jangan engkau masgul, sibuk
Kemudian daripada sembahyang zuhur itu hingga asar, melainkan dengan belajar ilmu yang memberi manfaat pada agamamu, atau menolong atas yang mubah seperti berkhidmah. Khidmah itu kan menolong atau membantu atau berkhidam kepada fuqaha yang salihin, orang alim yang soleh. Dan berkhidmah yakni menolong atau berkhidam pada ulama ahli tasawuf, dan berkhidmah kepada guru kita, dan seperti berkhidmah kepada yang lain daripada mereka itu, yaitu segala orang Islam. Jadi Mbah Tuntung jadi silin sembahyang zuhur, jangan pernah sibuk daripada itu, kecuali yang 4 semalam menuntut ilmu yang memberi manfaat. Yang 4 sudah pula menuntut ilmu yang memberi manfaat, kemudian mengamalkannya. Yang ketiga adalah menolong manusia, yaitu berkhidam. Keempat adalah berusaha bagawi. Nah, jadi nang bagawi itu nomor 4 sudah. Mun kita kan semalam nomor 1 bagawi dulu. Hanya nuntut ilmu, ya ayu jua, ayu jua tuh. Alhamdulillah. Jadi yang paling utama tuh kita belajar ilmu yang memberi manfaat. Diingatkan sambil ya Allah, nang manfaat tuh semalam paling kada 5 menurut Al-Imam Ghazali. Jadi ilmu yang memberi manfaat tuh ilmu yang menambah takutan kita lawan Tuhan, yakni menambah takwa. Jadi berusaha walaupun kita masih belum kawah untuk meninggalkan yang dilarang atau nang kada diketujui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jar guru ulun kaitu bahari maranya. Apa nang kakasih kita katuju tu gawi lang. Tapi apa nang kakasih kita kada katuju tu jangan digawi. Purun lai kam jasidin menyakiti hati kakasih. Setiap kita menggawi dosa dan maksiat, menetes air matanya Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Abah, mun ikam bujur menjadikan Rasulullah itu adalah orang yang sangat engkau cintai dalam hatimu, dan kedudukan Rasulullah di dalam hatimu adalah tidak sekadar mahabbah namun sudah menjadi syauq. Ikam harus ada perhatian jasiri. Apa perhatian? Apa nang kakasih ikam suruh semua yang diperintahkan Allah melewati mulutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak lepas daripada anjuran perintah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi segala syariat yang disampaikan Rasulullah yang sumbernya daripada Allah taala, berarti bila kita maasi lawan Rasulullah, maasi yang melawan Tuhan. Bila kita taat dengan Rasulullah, taat lawan Allah Ta'ala. Bila kita kada tapi manggawi nang kada diketujui sidin, insyaallah itulah yang disebut kita kawa menahan diri dari apa-apa yang ditegahkan atau dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hukum syariat atau dalam aturan agama. Ini anulah bahasa orang bercinta itu. Jadi apa nang kakasih kita katuju gawi, apa nang kakasih kita kata katuju jangan digawi. Kakasih kita tuh katuju kita nih hadir di majelis ilmu katuju. Kenapa? Karena hadir di majelis ilmu itu madhar wujudul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Nampak benar akan hakikat wujudnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Batajalli akan hakikat itu di dalam majlis itu, ruhnya majlis itu nampak Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata terakhir itu guru ulun lepasan bahar. Cintailah gurumu jadi sini. Awalnya carilah guru nang berisi rindu lawan Allah dan Rasulullah. Kada sekadar memandang alim. Ada ujar Abah orang alim nang kada berisi rindu lawan Rasulullah itu ada. Kenapa?
Karena berkat cinta dan rindu itu, setiap nang digawi ketaatan dan ibadah kepada Allah itu akan dapat rasa, akan dapat sesuatu nang luar biasa. Karena menggawinya karena cinta, ada sekedar melaksanakan syariat, mengerjakannya ada dasar cinta yang mendalam, maka dari situ syariat itu akan betapa indah dan nikmatnya dikerjakan ketika didasari mahabbatullah wa mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pun kada didasari cinta, makanya disebut oleh Abah Guru di Sekumpul hakikatul ibadah mahabbah. Hakikat dari segala ibadah itu cinta. Wujud. Dan insyaallah tahu aja dah, dan pernah aja merasa ya apa orang nang cinta itu. Jangan nang anom pian mun dilanda cinta itu nang umur 70 gin mangalilo wujudan dong. 70 ni kada suah keluar malam gitu, keluar malam bah berat cintanya. Jadi jangan pina mahapa-hapa anu kai mangalilu aja pina keluar malam. Kai ini anu mabuk cinta. Ada kawan. Jadi orang mabuk cinta nih alih. Alhamdulillah. Gi sambil artinya lebih sudah lewat pelajarannya, cuma sambil diingatkan kita tuh sama-sama. Ya Allah, di antara ilmu yang memberi manfaat itu menurut Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala adalah semakin kita tahu, makin hari ini semakin paham, semakin mengerti tentang kedaifan, kehinaan, kelemahan diri kita, dan semakin bertambah pengenalan kita betapa maha agung dan maha tingginya Allah subhanahu wa ta'ala. Kita nang dhaif, nang lemah ini tinendo yang disebut kenal bujur-bujur diri kita, maka terkenallah kesatuan yang kuat kuasa dengan segala sifat kesempurnaannya. Atau ketika mengenal akan hakikat diri kita yang bersifat segala kekurangan yang kada coba apa-apa, maka akan nampak kesatuan yang maha sempurna, yaitu yang la ilaha illallah. Ketika la ilaha illallah bujur menuhankan Allah subhanahu wa ta'ala, maka hamba tu sejujurnya mengatakan ulun hamba pian adalah Tuhan ulun, pian Tuhan ulun adalah hamba pian. Apa artinya? Dasar bujur bertuhankan Allah nang dhaif, nang lemah ini kada kawa mengata la ilaha illallah tanpa Allah nang maha kuat, tanpa Allah nang maha dari segala maha. Jadi nang kita sadari kita ini kada bisi apa-apa. Kemudian jadi kawabang itu oleh dinampak akan Tuhan, akan hakikat nur Sayyiduna Muhammad. Dinampakkan Tuhan. Seandainya hakikat diri itu adalah kada berkat hakikat nurnya Sayyiduna Muhammad, Allah kada ada membantu dan menolong sama sekali. Jadi tanpa berkat Rasulullah, yaitu bisa jua diri itu dengarani akan hakikatnya nur Sayyiduna wa Habibuna Muhammad SAW. Karena hakikat nur inilah yang pinandu bujur lawan Tuhannya. Alhamdulillah. Yang disebut man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, disebut oleh Sa'abdus Samad bin Abdurrahman Falimbani dalam kitab Sairus Salikin. Itu hadis man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nah itu. Jadi kita ini bujur-bujur telah jadi hamba. Inya bila bujur duduk di hamba mau bertamu lawan Rasulullah tu mau bertamu bujuran. Bilanya duduknya potongan hendak jadi Tuhan karena mau bertamu lawan Rasulullah. Kenapa? Karena hamba yang hakiki adalah Rasulullah. Hamba nang bujur hamba tu Rasul. Apabila bujur duduknya kita di hamba, liqat berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita nang balong diberi basyir ini kabar gembira, mudahan lakas. Nah, inggih mudahan
Mudahan Rasulullah tuh hendak karena bertemu kita sidin tuh lebih rindu daripada kita. Bujuran kalau kita rindu tuh sidin tuh lebih rindu daripada kita. Dikala anak tuh memadakan mama ulun rindu lawan pian, jujur mama tuh jauh lebih rindu dari anak tadi. Bujuran. Sedangkan abah rohaniyah kita adalah wa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salahkah rohaniyah kita ini merindukan ayah sejatinya? Salahkah rohaniyah kita ini mendambakan dan berjumpa liqa bertemu dengan ayah sejatinya? Kada salah. Dan itu bujur. Dan itu pengakuan Rasulullah sendiri, wa ana abul arwah. Nah, jadi mudah-mudahan rohaniyah kita nih dijaga bujur-bujur. Bagaimana kita menjaga jasmani kita, rohaniyah kita nih direnungkan kasianinya. Nggih. Maka dengan duduk di majelis ilmu ini diantaranya adalah memberikan makanan pada rohaniyah kita. Biar aja uyuh-uyuh asal turun. Ya Allah. Asal. Ada tahu pang esok lagi entah di antara kita ni ada nang bulik. Ya Allah. Ada tahu. Nggih. Jadi mudahan akhir keadaan kita ini dibaguskan oleh Allah berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di antaranya semalam gemar kepada akhirah, cinta kepada akhirah dan mulai mengurang gemar kepada dunia dan mulai meranggangi genggaman dunia. Artinya dunia itu tetap diusahai, jangka bahasa anak muda itu tetap dihaga, tetap dicari, tetap diusahai. Tapi bila sudah paham kan, dapat alhamdulillah, kada dapat kada apa-apa. Jadi dapat alhamdulillah, kada dapat kada apa-apa. Jadi hagaija, usahaija, carija, tapi bilanya dibari alhamdulillah, bilanya belum dibari kada apa-apa. Dah. Jadi kada apa-apa mahagainya. Kemudian tahu Rasulullah yang kelima yaitu bahwasanya ibarat maksud ilmu yang memberi manfaat adalah yaitu pinandu tentang yang akan meruntuhkan amal, termasuk adalah ujub, riya, sum'ah, takabur, ya Allah, gibah dan sebagainya. Yang terakhir pinandu tipu daya syaitan. Inya orang kena tipu daya syaitan itu di dalam ilmu dan ibadah penyebabnya satu jah, nyak ada bisi guru, itu jah. Bilanya bisi guru lalu ada yang memimpin. Bila orang kada bisi guru tu beramal sakahendaknya, hendak beramal, hendak parai, itu bang. Nya kada ada bisi guru. Mun orang bisi guru jar guru jangan kurang pun lah baca selawat 500 lah istiqomahnya. Indah gurunya. Mun nya kada bisi guru kadang nafsunya naik. Suruh pindah beramal 1000. Enggih. Ujian nafsu hari ini libur aja kita. Libur. Nya kada bisi guru man lam yakun lahu syekhun fasaitanu syaikhuhu. Syaitan ini jangan dijadikan guru, jadikan kawan kan kada baik. Wujuran enggak. Apalagi dijadikan guru, dijadikan kawan dia tak kada bagus. Apalagi dijadikan guru. Jadi orang nang kana tipu daya bujuk karayu syaitan sebujurnya kada baisi guru. Jadi mudah-mudahan di hati kita nih terus menerus kada pernah keluar di dalam rasa, dirasaakan, dititimbulakan rasa, kada pernah keluar daripada hadrat paguruan. Bukan guru nang dimasukkan ke hati kada kitanya nang kada pernah keluar daripada hadrat paguruan kita. Jadi siang malam kada nang dilihat lagi kecuali guru. Siang malam ya kada nang dilihat lagi kecuali gurunya. Itu aja. Jadinya rami terus karena ada teman, ada kawan ngarannya. Hakikat guru nang sebujurnya nang kawong bimbing sampai ke hadratnya Allah Ta'ala la zanbala.
itu guru nang kada sing dosaan. Maka kada lain nang kada bukan nang bujur jadi guru itu huwa sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nang melajari kita tuh naibnya lah, naibul ya, ya kah? Ya Allah, nama jar Habib Ali dah. Apa dalam syair sidin orang nang rami ziarah, orang nang ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadada kalau nang sedihnya himong beratan, kalau orang nang kawan ziarah ke makam Rasulullah gembira beratan, kalau gembira ziarah Habib Ali betapa mereka gembiranya ketika mereka dapat ziarah ke makam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena di antara hadis Rasulullah, siapa yang ziarah ke kuburku setelah wafatku wajibat syafaati fi yaumil qiyamah, wajib syafaatku pada hari kiamat. Jadi untung nang biasa ziarah sudah, doakan juga nang lain mudahan diberikan kesempatan bisa ziarah di makam bilanya sudah ke Madinah tuh, nah hati ditinggal di Madinah terusan, jangan dibawa bulik. Maksud jangan dibawa bulik tuh jur guru adalah hati kita tuh selalu anang diganang, nang diingatnya tuh sahibul Madinah. Makanya para ulama kita tuh manjurkan ketika kita bisa ziarah ke kota Madinah dan kita bisa mengucapkan salam di depan makamnya Rasulullah SAW dengan ucapan apapun, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila hendak bulik tinggal hati, maksudnya ganangan hati, ingatan hati itu selalu kepada sayyiduna wa habibuna Muhammad. Maksud tinggal di Madinah kada ada lagi nang kuat nang paling diganang di dalam hati itu kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan jadi Habib Ali orang semua ziarah, semua orang nang ziarah ke makam Rasul gembira, senang semuanya, himung, bujur, dan itu bujur. Tetapi kata Habib Ali ketika beliau sedang duduk dengan guru putuh beliau Al-Habib Abu Bakar Al-Attas, apa kata beliau? Tetapi aku, kata Habib Ali, sedang duduk indahu, di sisinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimana bahagianya? Habib Ali ini ya qadratan. Kayak ini pun orang-orang biasa mimpi melihat wajah Rasulullah tuh, keduka citaan kita tuh dihilangkan Tuhan. Kesedihan batin ini dihapus oleh Allah. Saking luar biasanya. Orang yang bisa melihat wajah Rasulullah, orang yang mimpi ru'yah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dihapus. Jadi orang tuh kayak lapang dadanya, hatinya tuh mudah gembira, hatinya tuh mudah senang. Karena pesan Imam Ghazali paling kada dua. Satu, jangan buat hati kita tuh sedih, selalu gembira. Jangan sampai ujian dan cobaan yang didatangkan oleh Allah karena bujuk oleh syaitan, karena syaitan itu hendak maulah hati kita sedih. Bila kita sedih jauh daripada Allah, jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hati itu selalu gembira karena hati itu bersama sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hati itu selalu gembira. Lalu gembira. Dua, ilmu dan amal jangan ditinggal. Ilmu dan amal jangan ditinggal. Bila sawat tertinggal nuntut ilmu dan beramal, berarti disitulah dibunguli dunia. Kalau pengulun gurunya kada mengejar dunia tapi nuntut ilmu kada kawal lagi, beramal kada kawal lagi, itu bukti nyawa tercintai dunia. Kada tercintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini para kaul sidinlah. Kita umpamanya berniat ya dulu malam ini mudahan diundang sidin tuh mau undang. Inya bila sidin nang mau undang banyak aja jalannya ya Allah. Untuk sekedar kita bakal hendak apa daya kita. Nggih mengharapkan undangan sidin, izin, kudrat dan iradat daripada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi sidin mah ambil berarti lawan ongkosnya tuh. Yalah, mudahan kada rugi aja kalau berniat. Menyenang berniat ini jerugi aja pian bah. Satu dapat dulu ya Allah, hendaknya tuh berduduk dengan orang soleh, hendaknya tuh berkumpul dengan orang soleh ya Allah.
Dalam menakib seseman begitu duduk di makam wali Tuhan orang soleh, ya Allah orang soleh, maka apa dalam menakib duduklah kami serta kamu serta membaca Quran, tahlil dan zikir, ya Allah. Nah maka ketika itu lebih baik ketika kita tuh duduk dengan orang soleh, ketika duduk dengan ulama, dan mereka itu adalah orang-orang yang memang ditentukan dan dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, maka jauh lebih baik daripada kita beribadah 7 kali umur dunia walau duduk kita sekedar memecah telur. Nggih. Tapi pun kada taufik hidayah Allah kada kawaju bang, nggih. Alhamdulillah rezeki duduk dengan orang soleh. Kita nih biar seikong dia kenalan orang soleh itu cukup, seandainya tuh seikong dia patuh syukur tuh sudah bujuran, apalagi ya Allah di haul situ. Alhamdulillah. Dan nang ada niat, alhamdulillah ya Allah, mudah-mudahan dikabulkan lakas. Nah, menyakada tahun ini tahun dudi pulang, mudahan diberikan kesempatan kita, ya Allah, nggih, berkumpul dengan orang-orang soleh. Alhamdulillah, mudahan, nggih, apa ada sisa umur kita nih lagi juga, supaya rame kena dikubur itu, jadi banyak kenalan. Makanya orang-orang soleh hendak meninggal tuh belang dulu ke ulama ini, guru ini, orang soleh apa? Ini supaya pinandu, jadi dikubur kena, dapat pertolongan kita, pinandu sudah. Kenal kalau sudah, nah, iya kada nang bang. Ampun maaf ulun lah nang tarela, nggih nah. Kalau ai ucap kitalah nggih. Kita ni nah berataan. Ya kita ni kan duduk di murid berataan ni termasuk ulun ya Allah, ada nang jadi gurunya nih, jadi murid dia berataan ya Allah. Kita nang perlu guru. Jangan sampai salah ucap, guru perlu aku. Nah ini murid nih. Enggih. Bila sawat murid itu berucap, guruku perlu aku. Terusan. Kita nang terusan perlu guru. Seandainya ada juga ilmu berkat guru, seandainya juga ada pemahaman berkat guru, mulai alif guru, bahkan nang jadi guru ini kuitan mulai halus melajari mama nang alif ba ta sampai baca Iqra, sampai baca suratul Fatihah, sampai baca suratul Ikhlas dan seterusnya. Makanya beruntung bana mamanya di rumah itu, bila inya mamanya tuh nama ajari anaknya tuh suratul Fatihah, di dalam setiapnya melaksanakan kewajiban, maka mamanya tuh terus mengalir mendapatkan pahala yang besar daripada anak-anaknya yang baca suratul Fatihah. Maka jangan sia-siakan bagian yang besar ini diambil oleh orang lain. Ada gampang. Jadi jangan sampai merasa itu juga ujar guru bangil telah mun kita tuh bujur duduk aja di anak, jangan sampai berucap abah perlu aku, sebujurnya aku ini perlu abah. Pahamlah nggih. Salah kalimat pun guru perlu aku, artinya seorang rasa berjasa lawan perguruan. Tadahulu guru pun seorang rasa berjasa lawan kuitan. Tadahulu abah mencintai, dulu abah menyayangi, dulu abah mengongkosi, tadahulu abah memberi makani, tadahulu abah meminumi, tadahulu abah memandi. Ini hanya seminggu memandi kuitan. Sudah pindah obah bahari bertahun-tahun kuitan memandi jaka macal pulang. Atan mandi itu buangnya sabunnya. Inggi. Di mana kita lebih hebat dari mama abah tuh di mana duduknya? Di mana? Biar sekolah mulai mana aja. Tetap bila bulik ke rumah tuh abah dan mama adalah orang yang mulia di hati kita. Kayak apapun keadaannya, ayo dudukkan hati ini. Bujuran tuh pian ditimbulkan Tuhan. Bujuran tuh. Karena memuliakan nang memang disuruh Allah, mengagungkan memang nang disuruh Tuhan diagungkan. Karena berkat ayah dan ibu kita diberi nikmat ijad oleh Allah Subhanahu. Kayak apakah keadaannya? Kayak itu juga, itulah seterusnya. Berarti kita murid walaupun guru bebasan, karena bila aku meninggal lah dielang ya kuburku, kirimi Fatihah kah lah surah bacakan
macam-macam. Kalau lah seandainya guru ucap dan itu wajar aja. Tapi ketika guru kita meninggal lalu kita berkata bahwasanya guruku perlu aku mengirim. Nah itu nang luput. Itu luput. Kita nang perlu guru. Kita nang perlu menyentuh dengan guru kita. Enggih. Nah, kau jar guru ulun hayyan ayu mayyitan sama. Nangaran guru kita tuh masih hidup atau sudah meninggal dunia, tetap kita memerlukan sentruman rohaniah dari guru itu. Tidak boleh. Dan di hati seorang murid kada boleh guru itu meninggal. Tidak boleh. Guru itu selama-lamanya hidup di hati muridnya. Lamanya kapan saja. Karena tanpa guru kada bisa apa-apa. Itu nang di dalam hikam halaman 14 sampai 17 pemecahnya murid itu wujud murid itu karam bujur-bujur di dalam perguruannya. Jadi siang malamnya lah guru dari pangnang dibawa. Karena hakikat guru itu naibnya, naibul fa'ilnya itu Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Kita kalau nang masuk lah. Kada guru itu yang dimasukkan dalam hati kita. Mohon guru dimasukkan dalam hati kita berarti kita nang jadi guru. Kada kita nang tenggelam. Alhamdulillah. Mudah. Nah itu diantara orang-orang nang ilmu nafi tadi bahwasanya nangka 6 itu yaitu pinandu akan bujuk dari syaitan. Mudahan walaupun sedikit demi sedikit kita lah mudahan kita tak ada lepas lagi daripada aturan guru kita. Walau ada juga tersalah kadang wajar ya. Dan kita manusia, ya Allah kita tak ada malaikat. Kemudian disuruh jadi sidin pulang tadi adalah yaitu menolong. Ini sudah juga kalau semalam sudah lewat babnya nih sidin mau ulang ya, ulang nang batuntong sebayang subuh dalam sama ini batuntong sebayang zuhur pulang yang kayak itu juga ya ringkasnya nuntut ilmu bermanfaat, mengamalkan ilmu tadi, ketiga menolong orang. Ia berhadam dari baik kepada ulama fikih, ulama tasawuf dan kepada perguruan dan kepada menolong kepada segala muslimin atau menolong kepada orang Islam. Kenapa demikian? Hendak belajar bujur jadi hamba. Karena sifat hamba itu mau melayani. Sifat hamba tadi mau melayani, sifat melayani itu mau jadi suruh, mau jadi nang baulah basuhan, mau jadi membuang sampah, mau jadi urak terpal, mau jadi nang sayyidul qaum tuh nang dicontohkan Rasulullah kayak apa lagi? Sayyidul qaum khadimuhum. Ginang sidin tuh kada makan sebelum umat ini makan, ya Allah. Luar biasa Rasulullah. Nggih kurang apa lagi sudah nang dicontohkan Nabi kita. Dah jadi itu jadi mudahan di antara nang 4 itu tegawi kita di antara nang 4 tadi tegawi kita jadi ada tuh sekurang-kurangnya menolongi orang Islam tuh itu mendoakan inya anaknya keluarganya selamat dunia akhirat ya Allah munnya kawal lagi nang telah lewat tuh mendoakan orang-orang nang memusuhi kita ingin agar inya sukses, anak zurid jadi orang soleh wa salihah dan keluarganya selamat di dunia wal akhirah. Namun menurut Rasulullah, orang yang berdoa itu lawan musuhnya sebelum Allah mengabulkan lawan inya lebih dulu kepada orang yang minta tadi. Wah itu hebatnya. Inya kemana aja bayangan cara minta tetap kembali ke orangnya. Ya Allah, jadi ini itihija kisahnya jadi muhafian di cara minta dah hal di situ juga. Pantulannya tuh kemana ceramin itu? Nah, paham lah. Ini kisahnya pokoknya kita memberi duit loan orang. Ya kalau orang nih al-mir'ah al-mu'min mir'ah ya. Nah, sama ceramin tuh ya sama kayak monjok di ceramin. Hakikatnya monjok kemana? Ya kadiri seorang jua buliknya. Kisahnya dia memberi si A, kisahnya dia memberi guru. Kisahnya dal batitip wara, padahal batitipnya lawan guru tuh hakikatnya bulik ke kita juga loh.
ditikiakan ya berdahulu. Kita juga menikmatinya. Dari hasil itu bisa diunjuk Tuhan di dunia 30% dan disimpanyakan Tuhan 70% untuk negeri akhirat. Hingga kisahnya itu tuh makanya punya kada tahu biusnya kuler bersedekah tuh bari orang ya. Padahal empat betitip wara syukur jo masih ada orang nang kau dititipi usia kada ada lagi sugih kabarataan ya Allah. Isi emas nang sepikul barataan sebuah rumah bujuran jaka dipunduni sugih baratan pian jamin nah apalagi se-Indonesiaan kalaparan kada bataha siapa dahakon buhuma lagi dahakon lagi buannya namanya nyodok sawit tuh dahakon nang di rumah aja berpikul-pikul emas kada bahabisan bujuran dah. Nah jadi berkat ada nang fakir, berkat ada nang miskin, berkat ada nang terendah, nang tertinggi. Ya Allah dalam ekonomi itu berkat itu inilah beragam keindahan yang ditampaikan oleh Allah untuk saling kasih mengasihi, saling sayang menyayangi satu dengan yang lain. Karena kita jujur kada akan mampu hidup sendirian. Coba hendak mulai bertes boleh aja pergi ke hutan tuh soronganan. Jangan sanggup apa yang terjadi. Biar sama duit semeliar aja siapa yang berjualan di utang gitu. Lebih berharga banyu di danau itu kalau CM duit tapi kada doang mau jual banyu ada banyu danau itu diminum. Wujudan kadang otak kita tinggi rasa lebih karena ada orang lain cuma jaka sendirian ya siapa yang memadahkan lebih jaka sendirian hidup toh. Nggih anu nasihat kai bahari. Jadi bila kami bakal lahir tuh bang, jujur juga. Bening sanak nih bakal lahir, besupu bakal lahir kekanakan ya Allah. Nah di sini nyawa punya hendak mentes, punya hendak tokoler bakawan orang banyak punya bening sanak besupu tulak kautan sana nyawa tuh rasa hebat, nggih. Jujur sorongan jadi kada bakal lahir lagi, kada ada musuh, kada ada lawan siapa juga. Hebat orang. Alhamdulillah. Jadi itu jadi kita mudahan jadi kadang kanupang kalau pang nang bahadam lawan paguruan menolong paguruan bahadam dengan orang soleh menolong orang Islam kadang hendak kada itu akhlaknya Rasulullah. Itulah budi pekerti Nabi Muhammad yang sifat melayani, menolong, yang idza da'ahul miskin apabila dikiau, diundang, diseruani orang miskin ajabahu ijabatan muajjalah ajabahu memperkenankan Rasulullah ijabatan muajjalah akan perkenan muajjalah itu belakas. Ujar guru ulun siapa? Nah ketika orang miskin tuh berharap lawan kita siapa lagi nang diharapnya? Jadinya tuh berharap lawan kita ini dasar kada kawa lagi. Makanya ajabau ijabatan muajjalah. Kenapa Nabi kita belakas menolongi bila orang miskin bekiau? Sidin pernah merasakan bagaimana lapar dan bagaimana haus. Sidin merasakan bagaimana nang orang kada baabah dan Sidin nang meninggal mama. Sidin tahu rasanya. Ketika orang fakir, orang miskin, orang yatim ini perlu ajabau ijabatan muajjalah karena Sidin merasakan langsung bagaimana kada nyamannya kada makan dan kada minum itu. Lalu belakas pun kita nih kekanyang batarusan anu kada pernah kehausan lalu kada tahu kayak apa orang nang kelaparan 3 hari kayak apa orang nang kelaparan 4 hari kada tahu kita rasanya karena kita kada pernah kelaparan. Habibina Muhammad sayyidul qaum khadimuhum Sidin merasakan demikian itu dan jadi alhamdulillah ganang di saat makan tuh ganang benar Sidin. Kada salah ya Allah lah ingin mencela kada boleh juga ya Allah syair dah nang da'uni unazil habibi wa la ta'zuluni ka'aslil haram wa la ta'zuluni
biarkan aku memanggil kekasihku. Da'uni, biarkan aku memanggil kekasihku. Iya. Nah, orang cinta tuh kadang dipanggilnya kecuali kali. Kenapa? Dan jangan pernah dicela dan jangan mencela. Kenapa? Karena mencela orang yang sedang dimabuk cinta itu hukumnya haram. Haram. Jujur jujur 10 orang sedikit. Di mana jalan hendak melupakan lawan Nabi kita tuh ada jalan sebujurnya tuh di mana? Di mana ada salahnya wujuran tuh kayak apa kita nih hendak melupakan lawan Rasulullah. Dasar kada kawah. Sadang sudah sadang tuh mencoba-coba dasar kada kawah. Iya ada. Ibanglah ana jalisu man zakarani. Akulah teman duduk orang yang menyebut namaku. Yang menyebut di Muntung tuh masih jauh. Kalau kita tuh sekedar menyebut nama Rasul di Muntung tuh masih jauh. Karena hakikat batang tubuh kita ini yang paling parah dengan Allah adalah qalbu kita, hati. Tapi yang paling banget perlu pian ketahui, ketika hati orang tuh sedang mengganang, hati orang tuh sedang senantiasa merasa bersama, ini yang paling berat. Kadang muntungnya kada tersebut, kadang muntungnya kada terucap, karena muntungnya kaku dan tegang, tapi hatinya meradang membawa cinta dan rindu kepada Habibina Muhammad. Karena muntung itu anggota zahir. Muntung ini terjauh di dalam aturan, muntung ini terjauh pada hati. Hati ini yang paling parah hubungan dengan Allah dan paling parah hubungan dengan Rasulullah. Menurut Imam Ghazali berdasarkan hadis Rasulullah, presiden batang tubuh kita adalah qalbu, yakni hati, dan tentara anggotanya muntung, mata, telinga, kaki, dan tangan, dan seterusnya. Berarti muntung ini secara jauh kada terjauh tuh lawan Tuhan kada hati, taparak hati. Makanya orang nang cinta tuh di hati. Jakanya hendak memulai apapun, ingat dulu lawan Allah, lawan Rasulullah. Ini nang semujurnya adalah nang jakawa tuh paling diutamakan. Setelah tuntung lang pada berdoain sudah hati itu banyak tafakkur. Ingat kadang taraki, kadang tanazzul, kadang ingat Allah, kadang ingat Rasulullah. Gitu dilatih, hati itu mesra. Jadi kena ucap apapun kada pernah lagi lupa. Kalimat apapun nang keluar kada pernah melupakan Allah dan Rasulullah. Kada laginya sudah jadi di hati nih, awalnya di hati dulu. Kenapa? Karena nang bagus tuh mendulukan muntung kah mendulukan hati kah? Nah, menurut ulama mendulukan hati itu lebih afdal. Orang hendak bodoh di hati yang dulu ada hendak. Iyalah. Hendak kawin jadi hatinya dan hendak kawin dia. Hatinya betul. Nah, jadi untuk menerapkan, untuk kawa melayani orang, untuk kawa menolong orang Islam, kada memandang siapapun nang ditolong nelah, karena hendak bujur menjadikan diri ini yaitu hambanya Allah. Makalau hamba, siapa contoh tauladannya? Rasulullah. Sakon jakasin, hakon jasidin, nang menyakiti sidin, hakon jasidin doakan. Ya Allah, Allahumma hdi qaumi fa innahu la ya'lamun. Haqqan yasidin insyaallah Rasulullah. Atau kita sambung dulu. Atau masgul, yakni sibuk engkau dengan membaca Al-Qur'an, atau masgul engkau dengan berusaha mencari belanjamu yang menolong dengan dia atas agamamu. Ya Allah, membaca Qur'an. Ya, kalau tadi uzkurullah dzikran katsira wasabbih bukrata masya. Ya Allah, uzkurullah dzikran katsira. Sebut oleh kamu akan Allah itu banyak-banyak. Dalam tafsir Jalalain itu banyak-banyak, Allah banyak-banyak. Dzikran katsira.
Maka termasuk kalimatul zikrullah, kalimatul zikir, kalimatul ingat kepada Allah, yaitu salawat kepada Rasulullah. Masuk juga istighfar, masuk juga la haula, masuk juga hasbunallah, termasuk juga tasbih dan sa'abdal dzikir. Memang kalimatul la ilaha illallah. Berapa batasnya sudah kalau disebutkan? Wa inna uzkurullah zikran katsira tadi. Mun lawan Allah zikirnya jangan kurang dari 360. Ya Allah. Amun menyebut nama Rasulullah jangan kurang dari 300. Itu tanda cinta. Termasuk uzkurullah zikran katsira yang disebut dalam kalimat zikir, termasuk membaca salawat kepada Rasulullah. Batas cinta itu menurut Habib Abdullah bin Hasan bin Tahir 300 kali. Jadi mun 300 bujur tu cinta, mun 100 ada cinta, ada. Artinya cinta juga, cuma belum pindah kuat lagi katanya. Alhamdulillah. Karena setelah tuntung Rabiul Awal ini kan menerusakan, artinya menerusakan menambah-nambah. Ya Allah mengistiqomahkan nang 500 istiqomah. Ya Allah itu dijaga dulu. Munyak ada kau menambahi 1000 atau mengistiqomahkan itu dulu penting. Alhamdulillah. Jadinya mulai hati juga. Jadilah mudahan di mana aja pian duduk. Di saat kita ingat, di saat kita mengganang, di saat kita keganangan, di saat kita keingatan, duduk di mana aja, berdiam di mana aja, di buncung manakah, di kursi kah, di bawah kah, ingat kita dengan Rasulullah, ingat kita lawan Nabi Muhammad, keganangan kita, maka jujur hati kita pada saat itu sedang bersama Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan jadi muntahina orang-orang nangka kain itu pian berbahaya benar bujur. Orang ini kita awal lagi berpandir santai, hati menderandang apa tuh kayak apa orang nang lah. Ijak kakak-kanakan tuh dianjur sekolah, inya menahani tangis tuh pada hatinya ini bergelora sudah menangis. Ini sayang lawan kuitan sayang juga. Ia nang berilihan banyu mata tuh, tapi hatinya kalau air matanya sekadar meleleh, tapi hatinya sungguh bergelora rasa cinta dan rindu itu. Ia nang begamat baju mata tuh gugur. Menahan tadi bang, menahan. Ya. Jadi latih jadi sangat dianjurkan terkhusus yang hadir malam hari ini sangat diutamakan setelah kita melaksanakan keparduan duduk satu mat hati ini dilatih ingat dengan Allah dan ingat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sangat penting. Itu sangat penting. Kan kita mulai berzikir aja ingat akan Allah lawan Rasulullah dulu kalau sebelum hati ini jadi munjar guru ulun di hati ini sudah berandak badulu nang Allah sudahnya jadi hanyar afdhalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah di hati jadi dulu jadi di hati itu nang sudah kada ada lagi nang nama lain kecuali nang Allah hanya afdhalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah lalunya mesra kayak pelatuk aja ini mana bon servis pelatuk ring saya apa pelatuk menumbuk piston bola nah klip lah oh ya paham sih. Nah ya kalau begiliran galak nyambung golenya nyambung lah besahutan ini ketika muntung keluar di hati menyahutinya lalu rami ya nang pian menikmati raminya ya nang kawat jalan motor tadi nang tadi bang nang ya galak nang Allah Muhammad dia nang pelatuk tadi pelatuk apa ngaran jadi atau klip lah 2 kalau itulah bujur. Jadi bunyinya itu Allah Muhammad Allah. Nah nama nikmat ini kada ingat lawan Allah lawan Rasulullah itu pokol banget. Inya berpuji-pujian. Pujian tuh bang siang malam. Yang malamnya berpujian. Alhamdulillah.
Quran jangan kada dibaca. Kemudian jasirin atau sibuk engkau dengan berusaha mencari belanjamu yang menolong dengan di atas agamamu. Jadi berusaha dunia boleh aja berniat, artinya ya Allah berikanlah kesuksesan dunia atau rezeki yang luas yang banyak lagi halal untuk bekal negeri akhirat, boleh. Bahkan waktu di Raudah pun seandainya minta itu boleh. Nggih? Boleh, karena agama ini perlu dana juga. Ya Allah. Mana orang susah beratan ditawakan orang kita. Ya Allah. Jadi nang berduit ini tolong ya agama Allah. Nang beda ada duitnya tolong ya agama Allah. Nang membawa agama ini kekasih kita itu Rasulullah SAW. Bagaimana Sidin mencontohkan wani habis, nah itu bujur. Kadang nang membawa ini kada wani habis. Orang wani membuat 500, ini 50 aja. Pina iya membawai. Nah ini hati-hati ini. Ayo kita berkumpulan ya. Nang bersuara berkumpulan buat 50 aja. Nah ini. Kada panglah kalau dudi jano. Kada wani bersuara lagi ulun guru aja. Allah kita disambat tuan. Kada juga. Ini. Maksud ulun orang nang membawa ini maksudnya jaka ibarat duitnya tuh banyak aja ya. Kalau lain nang kayak buan relawan nang ini danu makan danu kada juga kasihan, ini danu berusaha tuh timbul tenggelam juga, ini wajar aja. Ini kan ada aja tapi membuat 50 aja, nah itu luput ngarannya karena kita kada mencontoh Sayyiduna Rasulullah nang wani habis-habisan. Alhamdulillah. Jadi nang mencari belanja, berusaha, bagawi, cari nafkah ini di dalam aturan Imam Ghazali sudah nomor 4. Ini bang terpalingnya kita nih nomor paling utama bau gawi dulu. Ya kalau nah padahal Sidin mandak nomor 4 ya, nuntut ilmu paling utama, mengamalkan ilmu, menolong orang lain, keempat baru berusaha. Punya keempatnya digawi, alhamdulillah, dan itu memang digawi keempatnya. Ya kalau berusaha tetap, nuntut ilmu tetap, beramal tetap, menolong orang kawan. Nah, itu. Mudah-mudahan. Maka apabila masuk waktu asar, maka sembahyang kau 4 rakaat dahulu daripada sembahyang fardu asar, yaitu sunnat muakkadah pada ahli tasawuf, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu abdan shalla arba'an qabla al-'asr, rawahu Tirmidzi fi abwabis shalah, halaman 201. Artinya memberi rahmat Allah Ta'ala akan hambanya yang sembahyang 4 rakaat dahulu daripada fardu asar. Ini di samping hadis hakikatnya doa. Ini di samping hadis hakikatnya doa. Sebujurnya Nabi ini mendoakan rahimallahu abdan, merahmati oleh Allah Ta'ala akan seorang hamba yang sembahyang ia 4 rakaat sebelum fardu sembahyang asar. Sebujurnya ini doa Rasulullah. Ini doa Rasulullah memintakan rahmat kepada Allah kepada orang yang melaksanakan sembahyang sunnat muakkadah 4 rakaat. Ini kada qobliyah kada pangarannya. Karena asar kada ada badiah. Kada ada badiah gurulah. Nah, punya ada bang. Jangan dipadahkan juga ilmu hanyar ya Allah. Kali orang dari sembahyang asar batal. Kenapa aja sembahyang pulang Sidin jangan sudah asar. Kalau tadi batal Sidin sembahyang pulang. Tapi 2 rakaat jangan dasar diitihinya nih. Di belakang lu sama intai juga. Baiklah, kalau sembahyang asar tadi batal jadinya kan basah. Jadi bagus saja sangkat. Ini kadang bandahkan bonang hanyar pulang doh ada. Nah itu orang nang kita, maka ini jar guru ulun seandainya kita kada kawarutin, tapi mudahan perlu digawi. Tanda mutabaah dan ingin dimasukkan dan dibuat di dalam golongan orang-orang yang didoakan Nabi Muhammad. Orang itu pasti, kalau Nabi mintakan itu pasti. Rahimallahu abdan itu pasti.
senantiasa sebagaimana rahimallahu walidan. Rahimallahu walidan. Allah senantiasa merahmati walidan, seorang ayah, yang seorang ayah tadi adalah apa? Rahimallahu walidan a'ana waladi alal birri. Itu kalau hadis salah. Mun kada hilap dah. Allah senantiasa merahmati orang tua, nang orang tua tadi menolong anaknya untuk bisa berbakti kepada orang tuanya. Artinya berkat orang tuanya menyekolahkan anaknya, dilajarinya akhlak, berarti abahnya menolong agar anaknya kawa berbakti dengan orang tua. Maka orang tua diberi apa? Rahimallahu walidan. Allah senantiasa merahmati abah, merahmati mama, nang menolong anaknya, anaknya bisa birrul walidain dengan berkat diberikan pendidikan ilmu agama. Jadi abah nang mau ongkos itu dapat rahmat terus lawan Tuhan. Ya Allah tahu sudah. Ya ini nih, rahimallahu abdan, Allah senantiasa merahmati seorang hamba, nang hamba tadi shalla arba'a qabla al-asri. Inyalah anak itu dan barataan kita nang hadir yang umpamanya tersalah minta ampun lawan Tuhan gitu. Kalau udah semangatnya kencang dia nang sudah tersalah juga, seandainya itu tersalah juga minta ampun apa ngalihnya ini kan udah kencang-kencangan. Begitu anak-anak kita tuh adalah sangat penting dididik untuk menjadi orang soleh. Kada sekedar menjadi orang alim, orang berilmu, baik ilmu dunia atau ilmu akhirah, tapi sejujurnya didik anak kita tuh menjadi orang soleh. Karena orang soleh itu lebih mulia daripada orang baik. Kenapa? Karena orang soleh wa solehah min ahli taqwa itu, bila kita sekadar mendidik anak kita paham dengan ilmu dunia, mengerti dengan ilmu dunia, bahkan dia pun mempelajari ilmu agama, tapi kadang mendidik untuk menjadi orang soleh wa solehah, ini benar. Walaupun dia punya pangkat keduniaan, punya kedudukan, punya jabatan, jujur tuh, pian di masa tua kena tahu. Masa tua tuh ada sekadar duit yang diharapkan mama dan abah tuh, tapi perhatian anak, kasih sayang seorang anak. Abah tuh kadang rindu kacakan anaknya, hingga di saat macam-macam akhir zaman ini ya Allah, asam urat, kolesterol, TG, apa-apa penyakit. Kalau kau makan nasi panas, nasi dingin aja. Karena penyangitan, dokter nasi pasi gini ada apa-apa juga aja mah. Karena pasien yang penyangitan ini kan ada apa ini? Ada kan dokter kan nasi dingin aja biar kada mau nasi panas, nasi basi gini ada apa-apa aja. Ini disuruh bini nasi basi buang juga. Coba pianlah seandainya umur 70 tuh penyakit ada juga sudah biar anak bah kita berjalan kan, jangan berjalan sini ke pasar aja aku lucut sudah. Jadi duit tadi kan ada berarti lagi juga sudah. Ini bujuran juga. Tapi apa yang diinginkan orang tua ada perhatian. Abah sehat jaka, mama sehat jaka. Inggih, mama anokah iwak ada jaka. Tapi nang hebat tuh kudu sebasakon nang bawakan iwaknya panggang anu gangannya. Uma aja nang mama anak kita perhatian abahnya, tinggi untung banak kita. Ya kawa pulah aja lagi, ngulah 80 itu. Alhamdulillah. Wujudan. Inggih. Jadi kada sekadarnya sukses urusan dunia, tapi sukses kan ini jadi orang soleh solehah, kena pian perlu perhatian. Wujudan. Inggih. Nang bisi orang tua nya perlu sidin, perlu kasih sayang, perlu pian elangi. Sidin kadang rindu, kadang sidin dandaman. Elangi aja sidin. Dicium tangan sidin dah. Bila sidin nak mamai jape boleh. Lah, wujudan. Tapi pian munnya inya sukses urusan dunia, walaupun jadi pejabat ini beizin ngalihinya. Di saat abah memerlukan tuh inya kada kau datang. Kenapa? Inya terikat. Apalagi pian bah, anu kita ke Bali ke rumah aja bah. Ini jangan ke Bali nang di rumah aja nang kawisi aja enggak. Nang ke Bali situ apa juga enggak ada terpakai lagi juga duit pian bujuran tuh. Bah kita makan kambing rumah aja bah. Jangan kambing ini.
ngocok Jakarta kawal lagi dah kada terpakai duit pian kalau pang pian kau menjawab dengan duit itu kada kawa tapi nang diperlukan cinta dan kasih sayang perhatian kepada orang tua kada sekedar duit tetapi perhatian jauh lebih berharga di saat itu perhatian apalagi lelaki ini bebiniannya pian mematinya lelaki ini sebuting ja bujuran enggak bujuran toh, tapi bila pemantang ini dilanggar lucet toh, inggi, sambat gak ada kada ini kada ceroboh ada, inggi ini bujuran, dan ini sudah diakui ulama kada jurulun toh ada kalau bang menyalahkan ulun kada, inggi lelakian toh bila pian toh koma hargainya, pian makasih abahnya pian telah berjuang siang dan malam demi kami wah wong tuh bujuran jauh mah pian begawi seharian wah seitu aja lah kuliah duitnya wah anu tersintak kepala biukon itu kena ada mencongol lagi enggi panjat bujuran tak enggi pian adalah pahlawan kami pian nggih kada apa-apa pian bawa duit sedikit tapi pian lelaki yang hebat bagi kami wah bujuran tak hargai aja pian sedikit aja ada jaka duit di dapur lagi yang biasanya 50 bisa tanggal 200 bisa nukar acan wara nukar acan aja bujuran tapi di saat perjuangan seorang suami seorang laki-laki itu kada dihargai bujuran kopi patah semangatnya ya dihampasnya piring bujuran biarnya buyuh seharian lelah tapi datang tuh disambut makasih kopi panas pulang nya bila kopi dingin tuh lambung sakit juga sekali Allah jam berapa nih Alhamdulillah nggih bisa pian bisa bujuran tak nggih bujuran ini telah dibuktikan oleh Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha yang setiap datang Rasulullah disambut dengan senyum oleh Sayyidatuna Khadijah nang luar biasa sampai di saat Sayyidatuna Khadijah tu kada awal lagi menyiapkan banyu ini diminum kakanda buai ulakan pemanya laki itu ketujuh setrup andak wadainya andak ya Allah nggih tapi nangga sembahyang tu andak bajunya andak jubahnya andak biak harum untuk sebiji nggih punya kada sembahyang yo bontok tanya dulu nggih siap makan bujuran tuh seandainya banyu tu kada tenginum pian tetap berpahala kono bujuran nih bujuran Sayyidatuna Khadijah di saat tidak lagi bisa menyiapkan minuman yang lezat, yang segar, makanan. Di saat Rasulullah sedang berbaring di paha Sayyidatuna Khadijah, menetes air mata Sayyidatuna Khadijah jatuh ke pipinya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terbangun Rasulullah dari dakwah yang melelahkan. Kadang pergi pagi, balik sore, kadang sore, pulangnya malam untuk mentauhidkan manusia, tidak lagi menyembah kepada patung atau berhala, agar menyembah kepada Allah nang laisa kamislihi syai'un. Lelah Rasulullah berubah di paha Sayyidatuna, menetes jatuh air mata Sayyidatuna Khadijah. Terbangun Habibina Muhammad. Rasulullah bertanya, apakah engkau menyesal kawin denganku atau menikah? Artinya yang dulu nih harta kalau habis harta Sayyidatuna Khadijah sudah kesan perjuangan. Tidak itu wahai Rasulullah, tidak itu. Yang ulun pikirkan, yang ulun renungkan adalah pada saat ini ulun kada kawa lagi menyiapkan minuman yang segar, makanan seperti dulu. Seandainya harta masih ada, seandainya harta ini masih diberikan oleh Allah Ta'ala, dapat ulun menyiapkan pian makanan kesian pian. Artinya nang diminum kadada, nang dimakan kadada dalam keadaan lelah. Kadang kita habis majelis makanan, Rasulullah habis dakwah kering, tenggorokan sini, kada ada air yang diminum dan kada ada makanan yang dimakan.
Tapi kesetiaan Sayyidatuna Khadijah melayani, menghimung, menggembirakan Rasulullah, ini adalah contoh teladan yang luar biasa. Demi apa? Rasulullah menyampaikan risalah demi kita, agar kita ini selamat. Kita ini memeluk agama Islam. Rasulullah menghendaki kita selamat baratan di dunia. Ada misi Rasulullah bukan untuk diri sendiri, bukan untuk keluarga sendiri, dan bukan untuk kabilah sendiri, tapi rahmatan lil alamin, untuk umat manusia, membawa kebahagiaan, kedamaian, keamanan, ketenteraman sampai kepada keselamatan dunia dan akhirat. Itu misinya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, sekecil apakah anu gawian laki itu hargai? Apalagi pian ambung-ambung. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla qabla al-'asr arba haramahu Allahu 'alan nari. Man shalla qabla al-'ashri arba'an haramahu Allahu 'alan nari. Barang siapa sembahyang 4 rakaat dahulu daripada asar, niscaya diharamkan Allah akan jasadnya atas api neraka. Nah, alhamdulillah Rasulullah, berarti berkat Rasulullah mendoakan jasmani kita anu selamat daripada balaman api neraka, dan selamat barataan lah. Hingga bini-bini laki-laki kita selamat, menganum nang tua selamat barataan fid dunya wal akhirah, berkat Rasulullah, amin. Lawan nang Allahumma ajirni minan nar tunah anu belum belipat berarti sekolah lagi nang nih. Nah, baca 7 kali kalau habis maghrib, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Mun dalam riwayat kami belajar bahar itu jangan behinak membacanya sekali aja. Nggih, amun nang tua-tua ayo behinak. Karena bilanya kada behinak tuh tahan baik api di akhirat atau api di dunia. Dan nang terbuat dari api tahan insyaallah. Apa aja nang terbuat dari api tahan. Berkatnya itu Allahumma ajirni minan nar. Nah, terbaca besokan ya kalau habis maghrib terbaca ya kalau. Nah, bilanya mati habis isya diharamkan jasadnya atas api neraka, kada akan masuk neraka. Allahumma ajirni minan nar. Bilanya mati jam 2 pang tetap ae. Bilanya mati pada subuh tetap ae. Bas subuh kena betuntung subuh Allahumma ajirni minan nar pulang kalau biritnya. Iyalah, gerelah. Nah, 7 kali kalau meninggal siang itu berarti selamat jasmani dan rohaniyahnya daripada balaman api neraka. Berkat nang Allahumma ajirni minan nar. Cuma belum melipat, jangan diunjurkan. Anu tahan ni satu mata. Asam urat, lapar tahan ja. Nggih, tahan. Alhamdulillah, munya kita tuh selamat dari api neraka. Iya, sudah. Kada masuk surga usah disambat lagi, masuk surganya nya 2 aja wadahnya, munnya kada neraka surga 2 tuh aja, punya sudah lepas daripada ini masih tua bukanya, kada nang mau awang bang. Alhamdulillah. Dan sayugian jangan engkau meninggalkan akan yang demikian itu, supaya dapat engkau rahmat yang didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ada kalinya di bawah. Jadi nang manggawi tadi adalah termasuk di dalam doa akan orang yang didoakan oleh Rasulullah. Doa Nabi pasti kabul, doa Nabi pasti gawi insyaallah. Jadi mudah-mudahan sudah belajar ini jangan kada suah digawi seumur hidup 2 rakaat ya 2 rakaat 4 lah. Nggih, artinya kan anu sedikit belambat komatnya dikit adalah kepina ada kawan menggawi nang 4 rakaat ini ya paling 2 menit sekolah. Iya, sumatnya tuh juga. Allah alam bisawab. Ya, sedangnya insyaallah. Alhamdulillah. Cuma malam ini hendak ulun tekankan sedikit nang tadi insyaallah. Samping nang ibadah keperduan kita digawe anu belajar hati ini anu ada gawian hati sebab tuntung ibadah tu ada tafakur. Jadi gawian hati itu belajar memesrakan bujur-bujur ingat Allah dan Rasulullah sebelum apa aja. Itu latih supaya bujur-bujur berikit di hati ini.
Zikir hati itu tetap nang Allah, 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 Allah itu terus. Inggih. Itu memang zikirnya itu. Inggih, memang zikirnya. Nah, pas malam sudah kalau lah, nah inggih latih. Inggih. Inggih apa aja nang ingat berdoa karena Allah, ingat Allah maksudnya bila ketika nang sayyidina ingat Rasulullah, ya Allah Lord Muhammad dari bang bermain. Itu aja. Inggih. Membahas ini kepanjangan ya Allah. Inggih. Santai aja insyaallah latih. Nang kau mendudukan kita nih Allah, nang kau mendudukan kita nih Allah. Berkat Rasulullah. Kenapa Allah jadi menolongi, hendak berdirikan, hendak berduduk-dudukan, hendak melihat-lihatakan, hendak mendengar-dengarkan, karena Allah jadi menolongi, karena batang tubuh kita mengandung atau membawa akan nurnya Sayyidina Muhammad SAW. Di batang tubuh kita ada rahasia kekasihnya. Itu yang dijanaki, umintul guru. Berarti seluruh batang tubuh ini lah guru Nur Muhammad sudah. Ya Allah, ya jorang bahari Muhammad nang menawar, Allah nang ampun tawar. Muhammad nang berbuat, Allah nang ampun perbuatan. Jangan yang lain lagi sudah. Apalagi kau aja kalau memasrahkan ini. Ya Allah, kau aja kalau lah. Kita ini sudah tenggelam dan karam di alam nur. Apalagi sedang dindang di pajam-pajam, kada perlu pajam-pajam lagi. Oh supaya tenggelam guru aja, supaya di lautan nur. Kita ini sudah tenggelam. Mulai dalam paurut sudah tenggelam bujuran. Kayak apa berpajam-pajam? Apa nang dihilangkan? Sudah tenggelam. Jangan sampai jar guru, anu kayak iwak bungol. Iwak tuh hidup dalam banyu, timbul kada bisa berkunyong, adalah iwak bungol. Iwak mulai dalam parut, mamanya menyenakan di banyu. Sawat iwak tuh kada bisa berkunyong, iwak apa ngarannya? Amun sawat tuh manusia tuh kada mengerti akan dia tenggelam dan karam di dalam parut Nur Muhammad, dia tuh manusia. Nah, langit itu Nur Muhammad lah. Bumi bang, nyawa di mana? Nah, terserah aja tuh, ndak paham, ndak kada. Apa nang bapajam-pajam? Nang setiap di atas kada pita hakikatnya langit. Langit diulah berkat nur, bumi diulah berkat nyawa di mana? Nah, tenggelam sudah ngaramnya apa nang dipajam akan? Allahu Akbar. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Nah ini pian punya paham rami itu maksud. Tapi pun nang kada paham ada kawan. Ndak kawan entar elak insyaallah mudahan diberi paham dan mengerti oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan beriman sempurna zahir batin. Anak zuriat keturunan kita disempurnakan iman Islamnya. Anak zuriat kita dijadikan dzurriatan thayyibah. Anak zuriat kita dijadikan orang saleh wa salihah min ahli taqwa. Anak zuriat yang membahagiakan kita dari dunia sampai akhirat. Anak zuriat yang membanggakan kita dari dunia sampai akhirat. Anak zuriat kita keturunan kita ila yaumil qiyamah yang selamat di dunia dan akhirah dan membanggakan Habibil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan segala hajat dunia dan akhirat dikabulkan Allah, urusan para kara pun dimudahkan Allah, nang garing-garing disembuhkan Allah, nang sakit-sakit agar segera diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala dan menerima atas qadar dan qadar ketentuan Allah taala dengan ikhlas dan redha. Selamat imannya, selamat Islamnya, selamat keyakinannya, selamat i'tikadnya, dan senantiasa siang dan malam diberi anugerah oleh Allah Ta'ala di dalam alam pangrasanya berkumpul lawan Rasulullah lahir batin. Amin Allahumma amin. Dan wafat dalam keadaan husnul khatimah bi ghairi hisab ala tilka niyah wa niyatin salihah wa ila hadratin nabiyil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
الضالين ربي قل ديواني والدي آمين آمين يا الله يا كريم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي النصر ومن جميع طاعات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أحينا بالإيمان والصوفنا مع الإيمان والصلنا في زمرة من أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم يسر لنا يا الله من أمور الدنيا وأمور الآخرة اللهم يسر لنا سيرة مكة والمدينة ببركة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم مولانا محمد والحمد لله رب العالمين ampun maaf minta rela minta ridha dunia akhirah akhirul kalam wa dhambu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih astaghfirullah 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 taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbalan ya karim alhamdulillah masyaallah la quwwata illa billahil aliyyil azim. Insyaallah pengajian kena insyaallah samping pengajian kita khususkan juga ikut mahaul daripada Al-Qutub Al-Mawjud As-Siddiqiyah Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Hafsi insyaallah ngajian akan datang insyaallah. Jadi di pengajian seperti biasa tapi kita tambah niatnya itu haul daripada Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Hafsi insyaallah.